Hey Jada, good afternoon. Good afternoon, teacher. Afternoon. So look at the first pictures. How to spell these words? Because this one is stir, spur, and stir. Okay, the first one. Stir. Curve and scrap. What does this mean? แปลว่าขะอะไร ขยะ เยี่ยม Number 2. How to read this word? Curve, Stir. and the crab. Scrub. What does this mean? Scrub. Do เยี่ยม Cut 2. Number 3. Look at this picture. Secure. curve a This one. E. nut screen. Screen. What does this mean? Screen. ที่กรองอะไรลูก ที่เรา อากาศนะครับนี่มุ้งลวดเห็นไหม Okay. Number 4. Spur. curve Spur. spread nut spring Yes. The final sound. Sprint. sprint. Okay. Very good. What does this mean? Sprint. วิ่งอะไรลูก วิ่งแข่ง That's right. Number 5. Look at the picture. Number 5. How to read this word? Spur. Spray. What does this mean? ก็คือฉีดสเปรย์นั่นเองนะลูกเนาะ Number 6. This one. Spur. Ooh. That's right. This word spruce. What does this mean? Jada spruce. ต้นอะไรลูก ต้นไม้ประเภทต้นสน โอเค เยี่ยมค่ะ Number 7. ถนนว่าไง Stir. Look at this word. Stir. That's right. And ลายทางเสื้อที่มีลายทางฝรั่งเรียกว่า Stir. No. I-E. เยี่ยม That's right, Jada. Very good. Stir. I. Stripe. Very good. Number 9. The last one. Stir. Okay. Stream. What does it mean? Stream. ลำอะไรลูก This word stream แปลว่าลำธารแม่น้ำสายเล็กๆนะคะ Okay. Say thank you, Jada. Thank you, teacher ตัวตลก Sorry.